ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหมต้องได้ยินละสิต้องได้ยินละสิโอเค I think it's loud and clear นะต้องได้ยินละสิ alright so welcome everyone and just เชื่อมันซะ transition ไปมาว่ะเฮ้ยเท่ว่ะว้าวเดี๋ยวสลับมา talk โอ้เต็มจอว้าว look at this no ประเทศแล้วก็แต่คอนเทนต์โอ้โหวัดดีทำซีเลยแบบจะลองซีไปฝักๆนะดีเนมนี่กันนี่ยังไม่ได้ทำให้มันคอมเมนต์ได้เลยช่างแม่งผมไม่ได้บอกเลยใครจะมาคอมเมนต์อะอันนั้นก็ right ปึ๊บรอดุ๊บได้ไหมดุ๊บปึ๊บอันนี้ลองเดี๋ยวมาฟังดิเออชอบอันหนออันหนออันหนอเฮ้อันหนออันนี้คือดูเรีแอคชั่นของตัวเองอันนี้แล้วก็อยากได้แบบครึ่งจอหน่อยครึ่งจอไอ้สักซีนเป็น half ซึ่งก็ต้องมีซอสที่เป็นตัวนี้แบบเต็มจอเนาะนี่ทุกคนจะงงว่าเราทำอะไรอยู่ทาดาทาดาว้าวน่าเอ้ยมันเท่เว้ยแล้วก็อะไรอ่ะอืมต้องเป็นครึ่งจอด้านนู้นอะต้องคุยแค่ครึ่งจออะต้องเป็นอ๋อนี่เป็นวินโดว์เลยเหรอไม่เอาไม่เอามันน่าจะไม่ยั่งยืนไม่ใช่สิไม่ใช่ต้องเป็นเอาวินโดว์เดียวก่อนปึ๊บ yes ต้องเป็นหรือว่ามันก็คือวินโดว์อะ display capture ดีปึ๊บไม่ใช่ primary เป็นตัวนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นครึ่งจอฝั่งนี้เนาะไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรทั้งสิ้นมันซูมมาเยอะเลยโอ้ยตายลายตายลายนี่แล้วก็ว้าวครึ่งหนึ่งครึ่งคือตรงไหนอันนี้ก็ได้เย้ดอเท่เลยว่ะไอ้สมมติเจ็บอันนี้มาอีกหน่อยปุ๊บก็ปึ๊บก็เย้ดอนี่ไง
อย่าดอเฮ้ยโคนเท่เลยเด็กโคนเท่เลยเราสามารถแบบนี่ยังเอาขออนุญาตพร้อมให้เจอเลยมีคือมันเยอะอ่ะ so first of all let's start with the talk โอ้โหโคตรเท่เลย no อันนอ no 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 เชื่อสนุกว่ะแค่นี้ก็หนุกละไอ้เฮียโคตรหนุกก็สัตว์ก็เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อน alright so I think let's start the day I think it's currently four I know almost a half past 4 p.m. 10 p.m. A half past 10 p.m. already in the Tuesday night. And tomorrow is gonna be the holiday, Mother's Day, right? Here's the thing. I did some research. First of all, I have to like brief you guys. This is the book called Launching from the Lab, Building a Deep Tech Startup. It's written by Lita Nelson and Maureen Sasik Boise. I don't know what is his name. It's really sounds like. But yep, this is I think it's the first edition. Is it? Yeah, the book is just recently published, and I just saw it in the internet. I tried to find a book that related to what I'm doing, the startup, right? And this is the one that I think it's gonna help me a lot. So I just bought it from Amazon. It took me about $35 plus ค่าขนส่งคืออะไร logistic fee ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร logistic ไม่รู้ anyway so มัน1,000 กว่าบาทอะพันสี่เลยอะก็หนังสือเล่มเดียวที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ so I read 3 chapters already and the last chapter number 3 is about the intellectual property or IP and this is really interesting they put IP I mean in the uppermost in the front part of the book. That means it's really the thing that as a deep tech startup, we're supposed to understand all the things. I have never learned or watched the YouTube about this thing before, the intellectual properties. And this helped me a lot. And there's the questions on the last chapter, the point to consider. Yes. And there's one questions that mentioned, have you have you done a simple pattern search, including the pattern of your closest competitors? And this is like wake wake me up in the night because I read it in I mean before I was asleep, right?
and this is just wake me up in the night because I never ever trying to search the existing patterns before. So so I did some research on the pattern that in the business I'm trying to build a startup, the agri-tech startup, mostly related to the rubber tree, right? So, okay, so this is what I got. I just let Claude do all the things, do all the work, and the Claude has clashed for one and two days. I try to run this prompt so many times, and it's crashed in the. I mean, didn't I close the window properly? I think it's close all the windows and doors. All right. So yeah, this problem crashes my computer several times. So I have to reset my PC for two times. Reset mean delete everything and reinstall Windows, Cloud, and everything to just to get my fresh ready PC, install the Cloud, and just try to prompt this again, and it's work. I think the problem is from my last PC setup is because I just let Claude do everything and it's messed everything up. Because I let them work on the drive C. I grant all the permission to every folder, everything, and I back everything up in the Google Drive. So all the data is saved in Google Drive, but on my computer, my local drive is like a mess. So yes, I deleted everything, back up everything, and now it's back to work now. So this is the problem I got, and I get the result to let them search this. Let me get you to this website. กรมทรัพย์สินทางปัญญาปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวโดโคตรโปรเฟชชั่นอลกดปุ๊บโอ้จอเล็กมาเลยเอาดูดิเอออันนอเล็กมาอีกเลยอันนอภูมิใจเว้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ไงวะ Okay, this is the Department of Intellectual Property, DIP of Thailand, and this is the search button. And I just go straight and do the search on Yang Para, and this is what we find in Department of Intellectual Property in Thailand. Here it is. There are like hundreds of the innovation, the invention patents. We have the I never seen this. The design patent and the city, but I don't know what exactly it is. I'm still learning. Ask Gemini เลย Start chat. What is petty patent? Yes, it's พิมพ์เร็วขึ้นเยอะเลยมั้งนี่เก่งเลย ตอนนี้โอ้โหมีโปรแกรสในการพิมพ์สัมผัส ตอนนี้เบสอยู่ที่ประมาณ45 word per minute นะครับผม จากเดิมที่อยู่ที่ประมาณ
20ก็เท่าไหร่ Okay, so the invention patent, standard patent, uh, globally as a utility model, is a form of intellectual property protection designed for minor or incremental technical invention that may not meet the high standard required for a standard invention patent. Globally new, right? High inventive step คือมี improvement แค่นิดเดียวอย่างรายฟรีสูงกว่า fast methodology. Oh, I see. It doesn't mean that you have to like do the full patent. You can do just petty patent if the product life won't last that long, like 20 years, because it's gonna protect you like for 20 years for the patents. All right. So this is what I thought. Yeah, you can just like go through this and let's see this. This is a summary of what that is patent is and the design. This is really my first time seeing all these things. And there's so many things. And also the subsidy from the intellectual property from the global scale that I would like to know and I would like to check whether um is there any idea that in my mind that's already existing. So I let Claude do almost all the job and yes it's generated me this site. This is the first time I saw it. So let's go through this together. What I found is, let's see what I found. What can I just use? This one? What's different? No, not at all. It just keeps open everything. Let's see what is mentioned. It's running one task. Said no shadow. It's just render, no console errors, no horizontal or overflow. Let me check the layout visually at the stop bit. All right, it's checking. It's not finished yet. I probably just close this file first. Now let me splice the data pair on a fixed type character range to rig it. To cut, and it got it's wrong, you know. The direction to cut the tree bark shouldn't be this direction in this inclination. It should be this way, from higher left to lower right. Is this done? Not yet. ชอบจอเจ๋วดีป่ะมาดูภาพน้อชอบจอจิ๋วเนี่ยเนาะwait for a moment. And tonight, just go through this with you guys. And I think it's gonna,ได้ยินไหมได้โอเคทำไมอ่ะเสียงมีปัญหาบ้างอันเนี้ยไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจ architecture card work. Let me test the
for the filtering. Mìnhไม่ต้องเยอะมากGo ahead. โอเควันนี้เรามาดูไกด์เน็ตกันดีกว่า คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่าวายร้ายไม่ได้เกิดขึ้นมาเอง แต่มันถูกทำให้เกิดขึ้นมาตั้งหากล่ะ แต่ถ้าการเป็นวายร้ายสามารถโค่นทุกคนในโลกใบนี้ได้ ผมก็พร้อมที่จะตามมาในกายหรอกกูเล่นหมดตัวเลยนะครับหมดงานเขาคุกกี้ร้านแล้วจริงปะเนี่ยแสดงว่าไอ้กิจมันรู้ว่ากูเตรียมที่จะทะลวงศตวรรษมาแล้วยังไงล่ะพี่พร้อมกันว่า A few หัวกูดำ เฮียจะซ้ำเติมก็ไม่กล้าเลยว่ะเฮียงอมจัด ไอ้เหี้ยหัวกูดำไปหมดแล้วไอ้เหี้ยกูหลับตาแล้วโลกแม่งหมุนด้วยเหี้ย เฮียโอเคซ้ำเติมไม่ลงว่ะสู้ๆพี่ ไอ้เหี้ยมันมีหลายครั้งที่จะทำได้แล้ว มันมีหลายครั้งแล้ว มันมีหลายครั้งจริงๆปีห้าอะไรเหี้ยกูต้องเปิดมาแล้วดูไก่ขันวะหรือกูลบเกมแม่งทิ้งไปให้จบๆไปเลยวะกูจะได้หลุดจากลูปที่อันนี้ดิฝากไว้ก่อน ถ้าครั้งหน้ากูมาแล้วกูไม่ถึง 800 กูลบแน่ เพราะกูมี RV เกมที่กูรักอยู่ไว้ทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะที่อยู่ในโจทย์ทีมนะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณจากการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนนะ On. Ngon มากตาจะปิด Yeah, I'm just gonna show you something. This is what I like. What I've been searching the IP, and there's many things that's interesting, but it seems to be most of it is just low tech. But there is this one is really a good example. This one. This is a RRM flow patent. It's full of informations, full of details, which is really great example of what the pattern should be. And I think I read the okay, we might continue on this. Resume reading it. Recommend this mentions a lot of the adjective of this patent of this invention. I never seen anything like this.
ช้า slowly diffuse They still using the hand tapping นี่ใช่การกรีด applicator 60 cm เที่ยอะไรเนี่ยคืออะไรงงถ้า60มิลลิเมตรพอว่า6ซนติเมตรก็ใหญ่อันนี้คือสิ่งที่มันต้องพูดลงไปในแพทเทิร์นจริงๆต้องดูแบบดูเกินสิ่งที่มันต้องอยู่ป่ะสมเดิมกรีดหน้าเหล็กนะsingle panel single panel เอ่อเอ่อซึ่งอันนี้คือหน้าตานี่เป็นถูUSB-C หน้าตา USB-C เลยแล้วก็เป็น wireless charger รอยการเจาะทิศทางด้านล่างมองไม่ออกข้างบนไม่เข้าใจดูแล้วงงปุ๊บตัดปุ๊บแผ่นปลายนี่สองคือนี่อ๋อถือสิทธิ์ก็คือก่อนใส่ก๊าซถ้าส่งก๊าซวาล์วมันไม่วาล์วแค่เอาไปส่งจุดเดียวจะละเอาเถอะโอ้ยสกิลละ
มันก็วัสดุอื่นๆเลย อืมจบนี้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ๊ะจดวิธีการด้วยเนี่ยจดวิธีการด้วยหรือเลือกโอเคเสร็จพอดีเลยแล้วก็กลับมาที่คลอสของเรามาดูตัวนี้กันโอเคโอเคมาเรามา go through นี้แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปนอนละเยอะอยู่แต่ว่าไปเร็วๆมาทำความเข้าใจด้วยกัน Patent Landscape and Market Research on 11th of August 2026 The latex harvesting robots, gas stimulation, and the rubber plantation, a full corpus screen of Thai and international patent installations covering tapping machinery and robots, estimated for the application of to heavier basilences and plantation management assembled to position the new invention. 556 PDF collected and 2,474 records screened and 5,702 pages. CP, I don't know what this is. Like, โอเคมาคำถามแรกเลย What is CPC AO1G? 23 of 10. Oh, this specific cooperative patent classification code. Human necessities. AO1. Oh, I never knew before. Read out code. Agriculture, forestry, animal husbandry, hunting, trapping, fishing. Am I on the trapping? AO1G. Horticulture. Cultivation of vegetable, flowers, rice, fruit, wines. Wow. Forestry and tapping of tree juices. Rubber. Wow. All right. Oh, I see. This is the type. CPAO1G23/10. Whoa. I learned today. Oh, what does CC? Cooperative patent classification. Whoa. Type patents, patent patents, designs download. Around 407 international patents downloaded. 297 international records of Chinese. Still time filings on rubber precision farming. There's no like ไม่มีใครสู้อะไรทั้งสิ้น Right, get back to the site. Okay,
So what was searched and what was collected? So there's four database, 98 query. They searched on IP Thailand, 48 Thai language query, Google patents. Wow. USPTO, US patent 3D operator, something like that. A free patent online, expert query. Great. So for the layout, that's fine. Type file name. All right. This is on this. Whoa! Wow! All right. This is so great. Everything is here. Wow! Open with Chrome always. Wow! Okay, all right. Interesting. Now, what about international? Tabbing and habits. Wow! I couldn't read it all. Ooh, there's a lot more detail and a lot more advanced. Look at this. Wow. Whoa. Ooh. Oh, I have to go through this. This allows more advanced to drill the IC. Accurate. Oh, interesting. What the fuck? Automatic change to. Oh. Well, all right. Let's get back to the summary. Today, this is the date. Oh. Oh. The So Thailand, what is already invented? Hand timing knife and rain guard. Saturated low value. Yep, sure. The over half of our Thai rubber tapping MP is replaceable blade knife and rain head cover. กิตติคนเดียว holds around 15 filing between the wall. Oh, fuck. Who the fuck is Kitty? Let me see. ตราข้างข่าวเกษตรพันธุ์ช่างหัตถศิลป์ภาคใต้ Okay, whatever. Hmm. Granted. Live. Is This is live. Okay, I won't use this. It's just too stupid. Hmm. Hmm.
Mm, what they actually claim. It's not working. It's not gonna work. And this also is not gonna work. Nimbo. Shivigan. Nimbo. Shihevi. This who matching guess not for a mechanism, but because of Shen manufacturers is already taking national affairs protection in Thailand. I see. Oh, this is not gonna work. Mobile tapping robot. Why is it? Striking the modern substance trap drive, caterpillar, a robotic a tapping knife. Tapping knives are never gonna work. RFID reader? This is rechargeable battery to entering data. Which is why it's never surfaced in normal. This is abandoned so nobody can assert it, but it is fully published per art and it anticipated generic track mobile robot. We need to see it. Dalasian.2012จดไปเผื่อไอ้นั่นไม่ได้จะทำจริงจดไปงั้นอีดอก I didn't get stimulation and a busy but fragmented Thai cluster. Petty. เอ้าเอ้าเหรอ RF abandon ไปแล้วอ่ะยอมไปเฉยเลย Bridgestone อืม It's gonna be so new the way to really grow the tree into the farm
Right, let's jump to the international scale. Look at my hair. What is this? Oh, this is a year โอ้ประเทศไทยบูมมา2005 2012ที่นี่ international เริ่มบูมปี2016ขึ้นมานี่น่าสนใจ Then exploded in 2020, 2016, driven most entirely by China high and rubber belt. 哇，係啦，China 係，โอ้ยอีนักวิสาหกิจอืมก็เหมือน RIoT มีหุ้นด้วยเหรอถือว่า market cap อยู่เท่าไหร่5 years สิ ตอบแทนติดลบขาดทุนอยู่ PE ต่าง EBITDA earning before interest tax depreciation and amortization มันมีปันผลหน่วยเป็นอะไรเป็นล้านหรือบาทเป็นดอลลาร์สหรือบาทอะไรแบบเนี้ยแล้วก็โต2 เท่ามันขาดทุนเลยอันนี้ไม่2กว่าจำขึ้นมาดูดีแต่ทำไมมันห่วยแต่ขนาดนี้แล้วที่เพิ่มใหม่มันมาจากไหนโอ้โหเงินสดแล้วก็เป็นโบละโอเคเอาเลยเป็นล้านหยวนลบลบระดมทุนได้นิดนึงโอ้โหอะไรไปเนี่ย yeah เฮ้ยกลับไปที่ไม่ใช่สิอืมไทยนา University อ๋อนี่เป็น Catastrophe Research นี่คือแคนาดาเลือกรับปุ๋ยยางก็แย่คือจีนอยู่เหมือนกัน Chinese Academy of Tropical Agriculture Science ยังแม่ของจริงเนาะกูนี่จีนล้วนๆเลยไอ้เหี้ยเบจิงยังแม่
อืมโอ้ไชน่าคือแบบ world largest consumer of natural rubber อืมอืมอืมคือ oh this is interesting China consume like 40% of the world natural rubber production for its heavy industry both on car tire manufacturing and all the goods. But Hainan and Yunnan, which is the main state that produce the natural rubber, is generally support for 15 to 20% of its domestic consumptions. So this is why it's very critical for China to try not to rely on somebody. Then they try to self-source. This critical strategy reserve material in China. So recognizing its near total dependence on Southeast Asian port, Thailand, Indonesia, Vietnam, as a direct initiative intensified to maximize domestic yield and secure supply chain against geopolitics and economic disruption. That's interesting. It's labor intensive. Yes, yes. Wow. The policies change the farm modernization from 2015. So the R&D is driving crazy. All right, I understand it all. This is why there's a surge in IP from China. The seven architectures that have been tried, every approach in the international corpus reduced to one of these seven. Select a card to see what it means and which document to read. Climb one per tree matching. Cheese paper unit, but you need one for everything. Work around it down. Hmm. In the cable realm, remove the navigation problem entirely by constraining the matching to a track. At the cost of installing the track across the plantation, the T climbing reached the high panel on all three where ground matching cannot. Young and aged so terrain completely parallel. I have to check one by one. Laser tapping no blade at all. Honey was the word reading across. It sidestepped the entire machine blade area, which is the single most crowded part of the landscape. Laser tapping. Needle puncturable hole by passing bulk chef entirely and penetrating with gas stimulation micro tapping is what makes gas stimulation economic in the first place. I'm gonna focus on laser tapping and needle punctures. I think this is all bullshit unless this one and this two is I think it's negotiable. It's worth take a look in detail, but the rest is bullshit. Plus the IoT collection layer, yeah, for sure is the IoT has to come up as it shows up. Motorizes timing apparatus, proof cutting. All long expired and free to use. Yes, Ethan and Edison, the international pictures since 1979. Reciprocating power bulkhead with AC stimulation and very integrated cut and stimulate machine. Labs in Thailand.
brush for stimulating pain. Ooh, applicated brush for stimulant paste method to stimulate tree self ejections from a tree. This is what I'm looking for. Take a look in detail. The Japanese tile maker cluster. Yeah, I know it. Which excited the condition under which due per tree and labor productivity technology get bored. The labor economics that make a robot viable in Thailand, where the money goes on a higher taboo plantation. 60% of taboo workforce and 40% to owner is not a marginal cost, it's the majority of the cost structures, and this is the single line item automation attack. Yeah, yeah. Mm, that's true. Supply. One bot. Yes. The supply ถ้าใช้คนเดียว manage one body supply โอ้นั่นนะทำไมแย่นะใส่อันนี้แม่หุ่นเฮียเลยพ่อมึงไม่รวมค่าแรงกูว่าไม่ใช่เพย์แบ็กไม่ได้ไม่ใช่18 มันแน่นอนไม่มีทางไม่มีทาง this isn't real yeah no has the factors mu that's not true ไม่มีทาง syndicated version of the announcement board which the fuck China is not merely failing pattern it is producticing oh
Oh, fuck. What is this? This, no, this won't work. No, this not gonna work. This will never gonna work. อีกอย่างเฮียอะไรไม่ปัญญาอ่อนไม่เอา I don't give a shit about this. Where the white space actually is. Jesus. Jesus. This is a room. Yeah. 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 Bullshit. Oh, you know that. This is bullshit again. กรีดเฮียเป็นเฮียกับการกรีดยางใครทำเป็นอะไรกับการกรีดนักหนายาอ่อนปะสมองพวกมึงโอเค understood สมองไม่เข้าอ่านไม่เข้าแล้วอ่านไหม Did it complete? There is. Wow. Oh, cool. All right. This is great. Okay. Yes. โอเคเราเห็นช่องว่างซึ่งจากที่อ่านมาทั้งหมดเรามีช่องว่างเราเห็น gaps แหละว่ามันมีอะไรที่มันยังดูเกิดขึ้นไม่ได้จริงเรามีช่องที่เราพอจะเล่นได้แล้วก็ช่องที่ไม่มีใครแทบจะแตะเลยเราสามารถทำตรงนั้นได้แล้วก็สามารถจดลิขสิทธิ์กับตัวเองได้ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆดีแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรู้เรื่องคร่าวๆแหละเดี๋ยวจะไปต่อที่ licensing patent from research institution ก็ค่อยๆกลับมาเรื่อยๆแต่ว่าดีมากที่ทำวันนี้คือพอได้รู้คู่แข่งว่าเขาทำอะไรกันบ้างในนานจีนทำอะไรกันอยู่อันนี้ดีอันนี้ดีโอเค I think that's is all for today and I'm so sleepy right now see you next time whenever I wanna share or talk or just live alright goodbye กดตรงไหน